Makanya makkeda Nabitta, iyaro kaminang masekke ummakku, iyanaritu diteppu yasekku naekiya de nassalawa lao ri iyya. De nakkeda Nabitta, iya pamane paling masekke iyaro engka waramparanna de nabberiang, de nakkeda mappakkoro Nabitta. Masekke mato asenna iyaro naekiya lebbipi sekkena narekko riteppu yasenna Nabitta, naekiya de mani ada lao massalawa makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Sekke pahala. Liwa sekke asenna Nabitta nasaba melomi ripaui. Itu narekko waramparang biasa masekke nasaba meloki mabberiangi waramparatta naekiya modala lilami bawang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman, "Wa ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, innallaha laghafurur rahim." Jadi, sininna tau malebbi engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallah, narekko melokko bilang-bilang pappenyamengku nasu Puang Allah Ta'ala, de' mulle bilang-bilang. Egana pappenyamengna Puang Allah Ta'ala. Majeppuna Puang Allah Ta'ala, maraja addampeng nennia maraja akkamase. Dua itu teman-teman, narekko de' risukkuru pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, berarti engkaki kufur nikmat. Jassangkari iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Narekko engkaki massangkari pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Temmaka peddina iyaro, amat pedih siksaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan taslim kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawatta, insyaallah, mancaji syafaat matu ri sesena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tona melo seddi ribahas e, iyanaritu masalah salawat e lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap iya biasa pakkatobbai, ri katobba kedua, biasa narampe ayat makkedae, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Majeppuna Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawa lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. We sininna to mateppe'e, kiringangngi salawat, salawat nennia passalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tau malebbiku iya engkae pada riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patea makkeda Anre Gurutta, berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda, napahangi Anre Gurutta makkeda, nigi-nigi tau massalawa lao Nabitta makkeda, nau makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Iyarega lao maponco, "Allahumma salli ala Muhammad." Iyarega sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Wekka sisebbu ilalenna siesso siwennie, de' nanrewi, aga asenna, de' nanre ule iyaro narekko mate, engka ri lalenna kuburu. 1000 satu kali, 1000 dalam sehari semalam. Narekko ripikkiriki iyaro tomatoa malebbiku iya engkae pada riamasei Puang Allah Ta'ala, iya narekko sisebbu salawa, apalagi salawa maponco, Allahumma salli ala Muhammad misalnya, paling sijang iya narekko meloki tudang-tudang, sijang iya dua jang. Masa de'gaga wettutta, tomatoa malebbiku engkae hadir, lalenna siesso siwennie, massalawa wekka sisebbu lao ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda to Anre Gurutta, nigi-nigi massalawa minimal 1000 kali dalam sehari semalam. Minimal siesso siwenni sisebbu. Kada Anre Gurutta, de'na mate narekko de' naita worokkonna ri suruga. Coba dahsyatnya itu salawat. Magai olo lebbina iyaro salawae, de'gaga najama Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na Puang Allah Ta'ala sangadinna salawat. Napparentangi lao ri atanna, de'ki alena yolo pigau salawat bawang. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, de' nassempajang Puang Allah Ta'ala. Nasuroki massekke, mappuasa, de' nappuasa, de' nassekke Puang Allah Ta'ala. Naekiya iya salawae, alena pammulai massalawa lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko makkedai, minimal narekko ri toddotta ri situ, narekko minimal 1000 kali dalam sehari semalam bersalawat kepada Rasulullah, de'gaga, pasti to iya. Laulaka, laulaka, laulaka. Makkedai Anre Gurutta pattasawuf, de' ripancaji rupa tauwe bakka sininna iya alangnge. Narekko tennia ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira narekko makkutana kappa, wekka siaga massalawa ri siesso siwenni. Makanya makkeda Nabitta, iyaro kaminang masekke ummakku, iyanaritu diteppu asekku naekiya de' nassalawa lao ri iyya. De' nakkeda Nabitta, iya saudara paling masekke, iyaro engka waramparanna de' nabbariang, de' nakkeda mappakkoro Nabitta. Masekke mato asenna iyaro, naekiya lebbipi sekkena narekko riteppui asenna Nabitta, naekiya de' mani ada lao massalawa, makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Sekke pahala. Liwa' sekke asenna Nabitta, nasaba melomi ripaui. Itu narekko waramparang biasa masekke, nasaba meloki mabbariang waramparatta, naekiya modala lilami bawang. Makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad," maga balina di dalam. Massalawa lao. Cicuki massalawa, nawerekki 10 deceng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wekka 10 ki massalawa, 100 deceng, 100 pahala nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira aga kendalana, Pak? Makkuttuki massalawa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta, bennengngi tennia Nabitta, Pak, nulle de' nanyameng-nyamengi makkokkoe agama sellengengngi. Nulle de' napassadiaki Puang Allah Ta'ala suruga naraka narekko tennia Nabitta. Coba luar biasa perjuangan Nabitta. Massempajangki lagi, narekko de'gaga salawa ri lalenna, de' sempajang. Mello doangki lao Puang Allah Ta'ala, de'gaga, de' Pacce wasenna. Makkatobbaka lagi, makkatobba ero pakkatobbae, de nasa katobbana. Narekko de na khutbah pertama de nabaca salawat, khutbah kedua de to gaga salawat, de nasa katobbana pakkatobbae. Jadi luar biasa, Pak. Makanya iyaro pakkatobbana biasa narampe narekko katobba keduana, narampe iyaro aga senna. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Begitu pentingnya sebenarnya salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang terakhir, iyaro Nabitta alena matu mawerekki syafaat ri sesena Puang Allah Ta'ala. Engka ki ri padang mahsyar alena mawerekki, engka seddi salona ritellai Al-Kautsar, narekko puraki minung koro, de madekka lettu, kekal abadi. Nasaba ero padang mahsyar sijakka bawang matanna essoe pole ri ulutta. Coba bayangkan, begitu panasnya nanti di sana. Iga mawerekki syafaat? Yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tanranna nawerekki syafaat matu, iyanaritu engkaki pamegai salawat Allah ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ritimbangi amalatta, amala madecetta sibawa amala majata. Engka Nabitta, maegawi amala majata, sujud Nabitta. Melloi addampeng lao ri Puang Allah Ta'ala, de Puang, addampengekasi. Ummakku iye. Tongenni matana iyaro amala majana, iye Puang, addampengekasi, matinulu massalawa. Makessing matu sempajanna, iye maegami iyaro amala majana napegau. Bahkan leteki ri siratal mustaqim, engka matu makkalolo, engka to jokka-jokka, engka to aga senna pappada cabbilla-billae, tergantung pole amalatta. Iga tolokki matu merekki syafaat kalau de'gaga laing sangadinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi alama sea-sea, narekko sisebbu iya awaseng salawatta na siesso siwennie, rugi mupi to malebbi'e. Jadi, idi makurang muka salawatta, intinna kesimpulan dari yang pembarakkai pamegai salawatta lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barakkatengngi sebelum matiki matu, ita di onrotta di surga. Pamegai salawatta lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barakkatengngi nanakuki matu di surga munrinna, engkaki nawereng syafaat, natuntukki Nabitta matu di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu aga kabar yang disebut kebarakkana, intinna iyanaritu pamegai salawatta lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko betul-betul dipuji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Demikian lebih dan kurang memaafkan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati.